Mira, ese es debajo del elevado de la 27, de la Gómez, debajo del elevado de la Gómez, se cayó la pared y le cayó encima al menos, yo calculo que deben de haber que sea 10 vehículos. Aquella pared va a colapsar también, y esta por igual. Para salvar a esta gente se necesitan grúas, no llegan grúas, no llega el 911. Y bueno, es lamentable, vamos a ver qué podemos hacer.